Skanggipa seng·na sirani kema re·gipa comments-rangko, SMS-rangko na·song nie ra·angchengbo. Ia gimaenggipa bidingo mamung ba nangjamo an·sugrabini uni gimin ong·gija post-rangko ong·gija sikgija upload ka·kanade ka·sa ka·e ia gimagipani bidingo an·sugrabini mamung dos dongja, mamung bak nangjamo. Uni gimin je mandean da·o iano upload ka·achim serabera ka·sa ka·e delete ka·ode namgenmo, mainanoba an·sugrabini bimingko bodnam ka·nabe aro bini photo-ko mention ka·kanabe ka·sa ka·e ia gimagipani bidingomo. Sakantiko rimchaksoa, namgipa pringnamo. Daimen an·chingna mising report-ko parangatgipade an·chingni mamatang champion skisang ong·amo, mainanoba iara an·chingna namgnikosa mising report-ko parangataha. Namgninasa an·chingko share ka·na gita on·a. Namgijana an·chingko post ka·e robo ine share ka·na gita an·chingna parangatjata nami gita batrubamo. Daimen mahari ma·drangni gitaba an·chingko sera bera post ka·e robo, sera bera an·chingko video taribo ine an·chingna upload ka·china gita on·ja, mainanoba social media-ni gitaba maiba dakchakaniko man·gen inesa an·chingna share ka·atamo. Uni gimin an·ching namgipa share-kosa ka·na nanga, namgipa kattachisa, namgipa gunchisa sandie on·na gita nanga. Mande mising ong·mitingo, mande gimamitingo somoiomo, nokdangnaba dukni ong·a, an·ching sosalnaba dukni ong·a, mande gimani somoio. Uni bidingo ong·gija sikgija sera bera ka·ode nama katta ong·jamo, mainanoba an·chingna an·chingni mamatangde namanasa share ka·e on·achim. Ia kattarangkodemo, ia kattarangkode aro ia proof-rangkode, mising ong·giparangkode. Andebani an·ching ia mising ong·gipa report-ko ra·e una habi-jabi sera bera upload ka·enga, share ka·engamo indide ong·ja. An·ching namanasa mising report-kode on·amo. Mandeko gimako man·pilnasa tana on·ade. Andebani mai dakana inode social media-ode mai ong·enga, habi-jabi sera bera kattarangchisa viral ong·na roengamo. Indake ong·ja, mainanoba seng·na siraba sera bera an·tang post ka·achim. Uko an·tang gualaniko ma·sipile nina angni video tariani gimin aro anga comment ka·e donbara. Mo, mising report on·ani second saba ong·kuja. Second saba ong·kuja bisong indakgipa kattarangko nakate upload ka·e rona gita man·a. Mahari ma·drangan ma·siuja, tanani manderangan ma·siuja. Bisong indakgipa kattarangko ma·sisokla. Bisongan dongode sandin bobo. Indake ma·si. Video-kode viral ka·na tarienga ong·ja. Views-na tarienga ong·ja, subscriber-na tarienga ong·ja, mo mising report on·aha unon video viral ka·na gita on·enga ong·ja. Mande gimani sandina gitasa on·enga. Uko na·song ma·sisokbo on·tisademo. Gisik gnanggipa ong·genchimode. Mande gimaengmiting somoio an·ching sera bera kattachi post ka·e rona gita nangja, sera bera comment-chi ka·e rona gita nangja. Mainanoba mande man·ahani ja·mansa je obosta ong·genchim ong·oba agane robo, skie robomo, andebani andake mande gimamiting somoi nokni manderang dukniko man·a, andake menani kostoko man·amo, aro tanani manderang kostoko man·a. Indin ramram an·chingde tanaoba subita ong·e nikamo. Subita ong·ja, sandianio bidingo nakpile neng·nikanirangko man·a. Indake mina an·ching dakgipa kattarangko sera bera share ka·jagenchim ong·ode nambatamo, mainanoba ong·ako share ka·o nambata, mainanoba iade video tarienga ong·ja. Mainanoba iade real samo mande saksa gimani. An·ching A·chik jatan. An·ching jatna ka·sagenchim ong·ode, an·ching sera bera kattachi aganjo. Agangen skigen man·ani ja·mansamo. Indiba man·gijan kattarangko sera bera ku·sikrangko joke roe. Mitaknade, indakpile. An·ching jatni ku·rangching ku·sikching dam·e ode gipin jatrangde maikode aganjoa.